Teie mahana tē tupu nei teie tataʻuraʻa nō te mau taʻata tunu māʻa. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, ʻua tē ʻanaʻanatae nei ʻoe i teie ʻohipa? E, ʻanaʻanatae vau nō te mea hoʻi e manaʻo nei vau e, ʻa tahi ra matahiti e tupu ai te tataʻuraʻa nō te mau piahi e tataʻu ra nō teie tataʻuraʻa tunuraʻa māʻa. E maha rātou mau ʻaito, nā reira tāua te parau, tei ʻāmui mai i teie mahana, ʻua ʻāmui atoʻa atu ʻoe i pihaʻi iho ia rātou, nō te ʻaporaʻa mai tō rātou ʻite? ʻAore roa atu, nō te mea hoʻi i roto i tōʻu ʻāmaʻa, e piti tuhaʻa mātou e haʻapiʻi nei, te tuhaʻa hoʻi o te utuuturaʻa māʻa, e te tunuraʻa māʻa. E ʻoe, tei hea tā tuhaʻa? Tei roto vau i roto i nā piti tuhaʻa, ʻoia hoʻi te utuuturaʻa māʻa, e te tunuraʻa māʻa. Nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai, e aha te mau māʻa o tei tunu i teie mahana, mau māʻa ānei nō te hotu fenua, mai te taro, te ʻuru, e tē vai atu ra, nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai? Tē vai ra te mau mahana e nā tā mātou mau ʻorometua e haʻapaʻo nei teie tuhaʻa nō te māʻa. Tē vai ra te mau māʻa hotu nō te fenua nei, tē vai atoʻa ra te mau māʻa popaʻa. ʻĀfaʻihia mai nā Farāni, voilà. E terā te māʻa o tei tunuhia i teie mahana, e muri mai, hōroʻahia te tahi mau tāmatamataraʻa, e te māʻa monamona roa, tāna ia te rē mātāmua? ʻAita vau i ʻite. Nō te mea hoʻi e, ʻaita tō mātou mau ʻorometua i tītau mai ia mātou nō te haere e hiʻo i terā tuhaʻa, ʻoia hoʻi te mea tunuraʻa māʻa. Te mea pāpū rā, Lucien, tē tupu nei te tataʻuraʻa i ʻō nei, e? E manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tā mātou mau piahi, e au ia tātou ʻia faʻaitoito i te tuʻuraʻa i mua tā tātou mau parau māʻa hotu ānei, voilà.